Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi hadratil afadil, para alim ulama, para masyayikh, bil khusus mudir dari Majelis Dzikrul Ghafilin, Abuya Kiai Haji Gas Romzi, Kiai Haji Syakir Wajdi selaku tuan rumah, sadhâjâna pengurus dari majelis ka'dinto Dzikrul Ghafilin, para bapak-bapak dan ibu-ibu sè bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, malem mangkèn Allah masih berkenan aparèng rahmat dâ' dhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, kesehatan, kesempatan, bân sapadâna. Para hadirin rahimakumullah, ka'dinto bâkto ampon malem, mangkè nyatana ta' manabi bâdâ bu-dhâbu ka'dinto. Bân dhân kaulâ ka'dinto ta' bisa bân ta' biyasa ca'-ngoca' ka'dinto. Sè biyasa èca'-koca'è. Nah, ka'dinto biyasa. Tèmon ca'-ngoca' ka'dinto lakona orèng sè biyasa. Ponapa polè mangkèn lep-cellep. Lep-cellep ka'dinto nyamana ngakan ngar-sangar jhâghung gitu. Mangkèn sobung di adâ'na. Para rabu sadhâjâ sè samè molja, mangkèn ka'dinto kan musim nambhârâ' èngghi, musim lako, musim lako, musim arao, nanem padi bân sapadâna. Dhân kaulâ èmot ka masalah lako ka'dinto. Kadhi ponapa prosessa alako? Èngghi. Alako ka'dinto dhingghâl marè alakè, èngghi. Alakè buru alako. Kan ka'dinto urutanna. Tapè sè èmaksod lako ka'dinto bânnè sè lagi ènto. Dhân kaulâ èmot dâ' ka semboyanna pamarènta. Pamarènta ka'dinto andi' semboyan kerja, kerja, kerja. Akhir bawahannya nèka kerja. Mon kerja ta' bhendher ka penjara, mon kerja sè bhendher èngghi ollè berkah. Kan saka'dinto. Èngghi. Kanjeng Nabi ka'dinto sangat menghargai orèng alako, Bapak Ibu sekalian. Sèttong arè Kanjeng Nabi ka'dinto asalaman sareng sahabat Nabi sè asmana Mu'ad bin Jabal. Masana asalaman ka'dinto, Kanjeng Nabi takerjhât. Apa-napa? Polana tanangnga Mu'ad bin Jabal ka'dinto kasar. Kasar. Kanjeng Nabi sampè' atanya, "Mu'ad, arapa tanangnga bâ'ân ma' kasar?" Kebetulan Mu'ad ka'dinto ghi' buru marè atanè, alako kebbhun kurma kalakowanna. Jhâ' rèng anu Kanjeng Nabi, abdhina ghi' buru alandhu', sè ngoca' Madhurâ. Ghi' buru alandhu'. Dhâddhi tanangnga kasar. Ka'dinto Kanjeng Nabi ngèdhing polana Mu'ad bin Jabal ka'dinto ghi' buru marè alako, èsèyom tanangnga Mu'ad ka'dinto. Èsèyom bi' Kanjeng Nabi, ta' kor-sèkor orèng èsèyom Kanjeng Nabi. Ghi, tanangnga Mu'ad èsèyom. Pas dhâbu Kanjeng Nabi, "Hadza yadun yuhibbuhallah wa rasuluh, wa la yamassuha minan nar." Saka'dinto. Korang lebbi saka'dinto. Arèya Mu'ad tanang, nèka tanangnga bâ'ân kasar jârèya, tapè èkaleburi Allah, èkaleburi Kanjeng Nabi. Bân èraksa dhâri apoy naraka. Dhâddhi tanangnga Mu'ad sè ollèna alako nèka ta' kèra èkello' naraka. Èngghi ka'dinto ollèna alako. Mangkana panjhennengngan, Bapa' Ibu, manabi tanangnga binèna otabâ lakèna kasar, jhâ' bu-sambu. Mon bisa, ngèrèng lalampana Kanjeng Nabi, kan, pas sèyom polè. Nah. Dhâddhi, mon tanangnga lakèna kasar, sèyom. Tanangnga binèna kasar, sèyom. Dhâddhi, ta' osa protes bân ma' kasar tanangnga. Coba medicure, perawatan dan sebagainya. Pon. Èngghi. Èngghi perawatan ta' napa, tapè nèka ollèna alako. Sè ka'dinto. Dhâddhi tanangnga sampèyan, apalagi ibu-ibu mungkin misal kasar nèka, tandhâ jhâ' sampèyan nèka alako. Tè' tello' apoy naraka, dhâbuna Kanjeng Nabi. Kèng mon tanangnga sampèyan celleng sakonè', ah, kassa' èkello' kompor gas, co'an. Dhâddhi latihan kaangghuy tè' kello' naraka, kompor gas ghânèka sakonè', ta' èngghi? Èngghi. Dan kaulâ èmot masalah lako ka'dinto. Èngghi nèka semboyanna ca-kanca. Èngghi semboyanna bânnya' orèng Indonesia ghâpanèka. Kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Nah. Tello'. Nèka è dhâlem Islam, tello' kalakowan ka'dinto dhâddhi sèttong. Anapa? Karna kalakowan ka'dinto bânnè kalakowan sembarangan. Orèng alako ka'dinto nyarè kasab è dhâlem Islam, bânnè masalana kerja keras malolo, tapè kerja ikhlas. Ka'dinto sè malarat. Panjhennengngan kerja keras malolo, Bu, kèro ollèna keras lagi. Dan kaulâ èmot dhimèn manabi orèng ètanya'aghi, "Mau ke mana, Mas?" "Mau ke luar negeri." "Mau ngapain?" "Mau cari kerja." Sè ollè nèka lako. Pèssè ta' ollè, rogi malolo. Sè ollè la lako, jhâ' sala niyat. Mon Cèna, misal, ètanya'aghi, "Mau ke mana, Bang?" "Mau cari duit." Ollè pèssè. Ta' nyarè lako ollè pèssè. Nèka dhâddhi kerja keras èngghi ollè. Ta' ponapa, tapè sè penting ka'dinto ollèna. Mangkana bâdâ kata-kata kerja cerdas. Kan èngghi. Torè, sampèyan mon ta' cerdas alako, nèka kèro ollè kerrassa. Sampèyan alako bâto, alako bâto, Bu, ka attas ghunong, ala' bâto, macem-macem, palèng saarè palèng 50.000, 25.000. Èngghi, kan? Ngangko' bâto, kerras nèka. Kodhu tenaga sebesar dan sebagainya. Tapè mon kerja cerdas, nèka contona, Buya nèka contona. Padâ bâto, tapè sè èkalako bâto akèk. Nah, misalnya, bisnis bâto akèk, ollè 1 juta, misalnya. Padâ bâtona. Dokter, misalnya. Dokter ka'dissa' cerdasan polè. Alako bâto, kèng ollè 3 juta. Napa? Bâto ginjal. Tèngghi. "Batu apa ini, Dokter?" "Oh, ini batu ginjal." "Berapa, Dokter?" "3 juta." Padâ bâtona kèng kala cerdas. Sè terakhir, kerja ikhlas. Ka'dinto sè èdituntut è dâlem Islam. Apa napa? Karena mon karo lako hidupnya ka'dinto kalabân keras bân orientasinya pèssè, nèka dâlem Islam sobung ponapana. Niat ikhlas sobung. Ponapa? Karena sampèyan sobung bhidhâna bân orèng non-Islam. Mon karo lakona nèka karena pèssè, karena kasoghiyân. Mon sampèyan kèng terro soghiyâ, Bu, Pak, alako kèng terro soghiyâ, orèng Islam pènterran bân sampèyan. Orèng luar Islam jauh lebih pènterran bân sampèyan. Soghiyân pèssèna bânnya'an. Tapè karena sampèyan alako ka'dinto niatta ibadah, niatta karena ikhlas, maka sampèyan lakona ka'dinto dhâddhi kalakowan sè barokah. Saka'dinto. Èngghi ngèrèng. Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon alako nèka, napa nyamana, dhâddhi èngon karena ibadah, nèka padâ bân jihad. Kanjeng Nabi ka'dinto pernah è sèttong bâkto terpa'an molang, molang è lowar Masjid Nabawi ka'dissa'. Sahabat ngèdingngaghi, pas bâdâ orèng, sahabat sè laèn, sèttong orèng nèka ngèbâ landhu'. Ngèbâ landhu' ajhâlân. Ah, pas sahabat-sahabat sè bâdâ è adâ'na Kanjeng Nabi ka'dinto agrunggung, ca'na orèng Madhurâ agrunggung. Mencibir. Adhu, jhâ' iyâ Kanjeng Nabi molang ma' ghi' èntara alako, sè ka'dinto. Kanjeng Nabi ngèding ka'dinto, Kanjeng Nabi adhâbu, "Jhâ' dâ' iyâ carana neggur." Arapa? Karana sahabat sè neggu' landhu' sè alako rowa bisa jadi lebbi molja daripada kamu. Mungkin dia karena alako, karena ngèngona kalowarghâna, karena ngèngona bapa'an, ana'an, ngèngona abâ'na dhibi' ma'lè ta' ngemmès, misalnya. Ka'dinto padâ bân jihad fi sabilillah. Nèka rèng alako, molja. Dhâddhi kita jhâ' neng-enneng. Malah Sayyidina Umar nèka pernah suatu kesempatan Sayyidina Umar ka'dinto ajhelling bânnya'an orèng alako, pas bâdâ sèttong pemuda neng masjid, ka'dinto ibadah, nunduk dan sebagainya. Atanya Sayyidina Umar, "Sapa sè bâdâ è masjid?" "Ka'dissa' orèng ibadah, orèng tawakal." "Sala." Sayyidina Umar. Kalèro orèng jiyâ. Ajiyâ orèng sè ngakan lakona orèng laèn. Sè ka'dinto. Arapa polana ta' alako? Makè la ibadah malolo. Dhâddhi, ka'dinto kelebihannya Islam. Islam bukan hanya fisik kerja, tapi juga ponapa tojjhuwân alako. Mon lakona ka'dinto ikhlas kaangghuy nyarè pangodhibhân, kaangghuy sangona ibadah, ka'dinto nyamana tojjhuwân sè bhendher, barokah ka'dinto. Ka'dinto mon orèng alako mangkana ngèrèng, alako ka'dinto ghâbây ikhtiyar. Alako ta' osa kerja keras, mon bisa kerja cerdas, can sè ghellâ', ta' ponapa. Mangkèn apa polè dengan adanya teknologi. Pak, Ibu, mangkèn ka'dinto orèng alako bisa neng dâlem kamar, ta' kalowar. Ngangghuy napa? Ngangghuy laptop. Ngangghuy teknologi napa. Sè penting menghasilkan uang dan itu halal, itu sobung masalah. Sobung masalah. Kan intinya nèka alako. Bânnè apellowan. Mon karo apellowan, biyân odi' karo roghâ. Odi' kabâ'ân, lesso. Misalla mon karna nilai lako nèka ènilai kalabân pello. Tapè dâ' remma lako ka'dinto yang menghasilkan sesuatu, èngghi bisa pèssè, bisa kasap, bisa kasoghiyân, tapè sè bermanfaat. Sè ka'dinto. Mèngghi soghi mon ta' bermanfaat. Èngghi. Dhâbuna ulama, "Al-ghaniyyus syakir," ka'dinto lebih baik daripada al-faqirus shabir. Orèng mèskèn sè sabbhâr nèka kala bhâghus ka orèng soghi sè asokkor. Anapa? Polana "Wa qalilum min ibadiyasy syakur," kata Al-Qur'an. Sakonè' orèng sè asokkor ka'dinto. Coma mon mangkèn, Bapak Ibu, sokkor ma' orèng mangkèn ka'dinto, karna nèka jhâman ampon jhâman medsos. Bânnya' sè anyama flexing. Èngghi. Flexing nèka pamer, pamer kekayaan di media sosial. Ka'dinto yang mesti kita hindari. Anapa? Karena ini akan mempengaruhi niat. Mon dhimèn, bân onèng ka Valen, ngghi? Aduh, orèng sè asadhekka ka Valen, ya Allah, lambâ' sadhâjâ. Kalowar rèng Mekkasân sè ghi-soghi, kassa'. Lambâ' kabbhi ka Valen. Nah, nèka. Nèka, anapa mon ka hal sè bhâghus, ka masjid, ka pesantren, ponapa ma' ta' lambâ', tinggal Valen cè' lambâ'. Tèngghi. Èngghi nèka bhidhâna. Mon ta' dilatari, dilandasi oleh niat ikhlas, maka can dhika dhâbuna Buya, Allah tidak memberi, tidak membuka hati kita. Bânnè karena kita, tapi juga peran Allah. Nèka sè kosa'è mabhâghus ibadah. Coba sampèyan du'an, "Allahumma a'inni." Nèka du'an Rasulullah sè kita apal. Tiap hari kita lafalkan. "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Memperbaiki ibadah. Dan memperbaiki ibadah itu tidak akan terjadi kecuali atas izin Allah. Dhâddhi sampèyan dâteng ka kanto, asholat tahajud, maca Qur'an dan sebagainya, kasih izin Allah. Mon sampèyan aromasa polana karena abâ'na dhibi', nèka lèro. Sesat. Mon sampèyan aromasa ka'dinto usaha dân kaulâ tapareng sareng takdir dari Allah, ka'dinto sè lerres. Sè ka'dinto. Mon dhimèn, Bu, dhimèn ka'dinto mon ulama dhimèn, ka'dinto asadhekka, asadhekka dâ' remma sè ta' ètemmowa orèng. Nyamana sadhekka, sadhekka sir. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Shadaqatus sirri tudfi'u ghadabar rabbi." Nah. Sadhekka sir, sadhekka rahasia ka'dinto bisa memadamkan amarah Allah, Pangèran. Artèna sadhekka sir ka'dinto afdol, sangat utama. Dâ' remma sè tanang kanan, sè tangan kanan aberri', tangan kacèr ta' onèng, mon bisa. Èngghi, mon ulama lambâ' nèka luar biasa, bahkan bukan hanya masalah harta, masalah kasyaf dalam artian kewalian, pas èpangghi bi' orèng, ka'dinto molar. Dân ghulâ èmot carètana sala sèttong pengurus PBNU ka'dinto, sareng Gus Dur dhimèn ca'èpon neng masjid è Mekkah. Mekkah ponapa è Madinah ka'dinto bâdâ sèttong orèng ka'dinto pakaiannya jhubâ' ponapa bâdâ è pang-pang. Nah, ka'dinto ketua PBNU ka'dinto sareng Gus Dur, coba. Orèng rowa sè toju' è pang-pang, tadâ' bârâ', aro sè bâ'-jhubâ'. Salamaghi, ko' terro katemmona, dhâbuna can Gus Dur nèka. Salamaghi. Akhèrra ketua PBNU ka'dinto nyemma'è orèng ka'dinto adhâbu, "Ka'dinto bâdâ Gus Dur dâri Indonesia terro tapangghi sareng ajunan." Orèng nèka pas jâgâ, pas buru, ngallè. Kalabân ca'-ngoca', "Ya Allah, mola, apa-napa abdhina ma' èparèngè onèng sareng ajunan?" Ma' bisa orèng onèng ka abdhina. Ka'dinto mon orèng, mon kabulâna Allah sè soleh, ta' terro èpangghi orèng. Bânnè bân mangkèn. Tèngghi. Bânnèyan bân mangkèn. Coba, dhimèn, ta' osa jâu-jâu mungkin. Kiai Abdul Hamid Pasuruan. Kan kaulâ sering maca biografi Kiai Hamid ka'dinto, bukuna tentang Kiai Hamid ka'dinto, insyaallah hatam tello kalè ngèra. Dâri lèbur itu dulu. Salah satu contoh yang diberikan contoh oleh Kiai Hamid ka'dinto, Kiai Hamid ka'dinto orèng sè lambâ'. Biyasana tatangghâ, tatangghâ dâlem ka'dinto è Pasuruan dhimèn, ka'dinto sering èparèngè bantuan kalabân rahasia, ta' èpangghi. Dhâddhi romana orèng èparèngè bherrâs, è adâ'ân, èparèngè tellor, è adâ'ân, èparèngè napa. Ka'dinto ghi' tengnga malem, ghi' sabellun sobbhu ka'dinto èparèngè. Sobung sè onèng jhâ' pasèra. Padahal Kiai Hamid. Yâ, ka'dinto. Ulama dhimèn ta' terro ètemmowa. Mon mangkèn, tabâligghâ. Tèngghi, flexing can ghellâ'. Pamer, dâ' remma sè ètemmowa. Bahkan mon misal ghulâ aberri' ka empèyan, pas bi' empèyan ta' èghâbây story, peggel. Jhâ' engko' la marè aberri' anu, rè, pas ta' foto, ta' èkabâlâ ka orèng, itu peggel. Itu namanya flexing. Artèna kadar keikhlasan berpengaruh di situ. Padahal, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon sampèyan andi' nè'mat, nèka jhâ' kor-sakor pakalowar." Apa-napa? Karena likulli dzu ni'matin mahsudun. Sakabbhiyânna otabâ sabbhân-sabbhân orèng sè andi' nè'mat nèka pagghun bâdâ orèng sè tèngghi. Ta' lebur kabbhi orèng nèka. Ghi empèyan andi' nèka, andi' roma anyar, andi' pakaian anyar, andi' nèka anyar, orèng lebur, ghi sè lebur. Sè ta' lebur, bânnya' jhughân. Ka'dinto. Mangkana kemudian, mon andi' nè'mat nèka, jhâ' kor-sakor pakalowar. Ollè nè'mat nèka pakalowar, tapè dengan tujuan yang baik. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Itu Al-Qur'an dan surat Duha. Ta' napa. Mungkin tahaddus bin ni'mah ta' napa. Mungkin sampèyan asadhâka. Èpataowa ka orèng kèng ma'lè orèng termotivasi asadhâka kèya. Ta' napa. Nèka kalau dengan maksud dan tujuan yang baik, perbuatan seperti itu tidak ada masalah. Tapè paongghuwâ, paongghuna jhâ' sampèyan aberri' ka Valen bermiliar-miliar, terro ta' ètemmo orèng, ongghuwâ. Bâdâ sè aparèng ka Valen misalla terro ta' ètemmo orèng? Èsèyarraghi. Sè engko' aberri' sekian, sekian. Anèka èmot dâ' ka Al-Qur'an ghellâ', manabi tojjhuwân ka'dinto saè, fahaddits. Tapè manabi ta' saè, jhâ' acarèta. Shadaqah sir. Èto. Apa-napa ka'dinto ujian keikhlasan. Panjhennengngan manabi meringankan beban mungkin orèng laèn, kawan, kerabat, dan sebagainya, dan itu tidak diketahui oleh orang yang bersangkutan, ka'dinto sip. Ka'dinto sedekah sè sanget saè. Ghânèka, misalla sampèyan, Bu, misalla sampèyan soghi, terros andi' kanca, andi' otang. Andi' otang misalla neng toko nèka 3 juta. Sampèyan langsung lonasè tanpa orèng nèka tao. Ka'dinto saè. Mungkin sampèyan alonasana, dhigghâl otangnga ghulâ èkabâlâ. Ghi. Pas lonasaghi. Dhigghâl ghulâ ta' terro tao ka sampèyan, pokok lonas otang ghulâ. Anèka, mon napa, jejjhak ulama lambâ' sè ka'dinto. Ta' terro èpangghi, mon èpangghi malah jadi masalah bagi dirinya. Kenapa? Karena bisa mengurangi niat dan keikhlasan. Saka'dinto. Dhâddhi, ngèrèng, ponapa? Ghellâ' èmot ka masalah alaqah, ka'dinto ngèrèng. Kita tetep alaqah karena itu adalah ikhtiar. Alaqah ponapa bhâi, yang penting halal. Mau yang keras, yang lunak, yang ponapa, pokokna halal, ta' arugiyaghi orèng laèn, bân menghasilkan ma'isyah kaangghuy dhâddhi sango ibadah, sango kaangghuy ana' poto dan sebagainya, berbuat kebaikan, pendidikan dan sebagainya, ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan, insyaallah ka'dinto sè ènyamaè usaha yang barokah. Ka'dinto. Polè èmot ka kerja cerdas ghellâ', dhâbun surat Tabarok ka'dissa', manossa ka'dinto diciptakan ke dunia, napa? Dengan mati dan hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Bhâghussâ amal. Maksudnya amal yang terbaik, bukan amal yang terbanyak. Enga', Bu, Ki. Enga', bânnè amal yang terbanyak, tapi amal yang terbaik. Bukan ayyukum aktsaru amala, bukan. Ayyukum ahsanu amala. Mangkana can sè ghellâ' du'a ka'dissa'. Dâ' remma memperbaiki ibadah. Memperbaiki ibadah itu bukan memperbanyak. Tapè di konteks yang lain, memperbanyak ka'dinto jhughân bhendher. Mon ta' sanèka, sampèyan ta' maca sholawat, Bu. Sè penting sakalèyan, sè penting saè sholawatta, gitu. Bhunten, mon sholawat ka'dinto jhung bânnya'an. Sedekah misalnya. Sè penting kaulâ sedekah 1.000 rupiah, sè penting èngghi. Tapè jhân lebbi bânnya', jhân lebbi istiqomah, ka'dinto lebbi saè. Ahabbul a'mal, di hadis dijelaskan, "Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla." Pekerjaan yang terbaik menurut Allah ka'dinto adalah pekerjaan yang adwamuha, yang terus-menerus, istiqomah, wa in qalla, walaupun sedikit. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto sè ènilai Allah ikhtiarnya, istiqomahnya, bukan jumlahnya. Sampèyan aberri' masjid misalnya, aberri' pesantren 40 juta, tapè seumur hidup sekalian misalnya, kala ka orèng sè misalnya aberri' misalnya 50.000 tapè bân arè, istiqomah bân arè. Bukan masalah jumlahnya. Kenapa? Allah itu Maha Kaya. Huwal Ghani. Allah itu Maha Kaya. Kalau masalah jumlah yang dinilai, tadâ' masalah. Sobung ghunana ka Allah. Tapè kalau masalah istiqomah, ikhtiar, lakona panjhennengngan demi kebaikan ka'dinto sè ènilai, ka'dinto sè sareng Allah dinilai adwamuha. Sampèyan ta' osa nya'-bânnya', Bu. Ghi, ta' osa nya'-bânnya', misalnya setiap ka masjid, misalnya aberri' 5.000, tapè bân Jum'at, misalnya. Istiqomahna sè ènilai. Bânnè bânnya'an. Mèghâ bânnya' mon karo sakalèyan. Iyâ, mon bisa bânnya', istiqomah pas bânnya' mon bisa. Tapi yang lebih dinilai adalah nilai istiqomahnya, bukan nominalnya, bukan jumlahnya. Ka'dinto mungkin èngghi, ka'dinto majelis luar biasa, Bapak Ibu panjhennengngan cè' ontongnga agabung ka majelis, majelis ka'dinto, Dzikrul Ghafilin ka'dinto, dan kaulâ ngèdhing carèta lambâ' bâdâ orèng è Jhâbâ. Korang onèng Jhâbâ ka'dimma, ka'dinto pernah amèmpè Kanjeng Nabi. Amèmpè Kanjeng Nabi, mon amèmpè Kanjeng Nabi itu tidak mungkin, tidak mungkin bohong. Èngghi, kan mèmpè nèka sè pasti benar nèka bâdâ duwâ'. Mimpi ketemu Nabi, yang pertama, yang kedua, mimpi keluar mani. Nah, mèto mani sampèyan. Terutama, apa napa, orèng sè buru ghânjhâ, beccè kabbhi sarong. Kan èngghi, bâdâ bukti fisik. Mon Kanjeng Nabi tak bisa diserupakan dengan syaitan. Ah, nèka orèng nèka amèmpè Kanjeng Nabi, pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Dzikrul ghafilin." Masan orèng ka'dinto lastarè abhungo, enga' Dzikrul Ghafilin, padahal nèka ta' onèng Dzikrul Ghafilin nèka napa. Dzikrul Ghafilin, Dzikrul Ghafilin, enga'-enga' terros. Pokokna ko' kodhu tao Dzikrul Ghafilin rè apa, è dimma. Akhirnya nyarè, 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 setelah sekian waktu nyarè, tapangghi, tapangghi jhâ' Dzikrul Ghafilin ka'dinto majelis bâdâ è Jember, kan pusatnya di Jember kènè'. Ngghi, yang tiga serangkai, Mbah Hamid, Mbah Sidik, dan Mbah Gusmi ka'dissa. Akhir orèng ka'dinto ka Jember, pas ikrar dhâddhi anggota Dzikrul Ghafilin. Polana amèmpè Kanjeng Nabi. Dhâddhi nèka bânnè majelis sembarangan ka'dinto. Mon panjhennengngan bisa istiqomah luar biasa, mandhâr dhâddhiyâ jhâlân kaangghuy apangghi sareng Kanjeng Nabi. Amin. Tidak di dunia, èngghi di akhirat. Lagghu'. Jelas, mudah-mudahan jadi jalan syafaat kaangghuy jadi muhibbin, muhibbinan Nabi. Dhâddhi muhibbin, orèng sè lebur dâ' Kanjeng Nabi bân sadhâjâ amalla Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dhâddhi majelis sè barokah. Ghi. Ngèrèng akhiri ka'dinto. Dhân kaulâ nyo'on pangampora atas sadhâjâ kasala'an, kakalèrowan. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ paènga' dâ' bhâdhân kaulâ bân dâ' ka panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy selalu berdekatan dengan majelis-majelis sè di dalamnya ada seruan untuk ingat kepada Islam, ingat kepada Allah, dan cinta kepada Nabi. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, nasrun minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.